Ok, hnub no yog lub 11 hli vas thib 12 xyoo 2022. Hnub no kuv los qhia nej txog qhov K-1 visa, the I-797 na yom. After nej xa nej qhov K-1 visa form na, daim form uas hais tias I-129F na yom. Nej xa tas ces nej mam laib qhov no hauv email, not email, sorry, lawv mam xa rau nej hauv mail na yom. Ces yog koj mus, tus twg uas mus kuaj lub mailbox na, nco ntsoov hais tias nej tso chaw nyob na kom txhob muaj leej twg lais muab nej cov ntawv pov tseg lauj. Nej tso ib qho chaw nyob es luag tej txhob laib nkiaj koj cov mail na, koj cov ntawv na. Ces koj mus nqa los es koj qhib los ces nws zoo li no, daim ntawv ces nws zoo no ces lawv qhia yus hais tias lawv txais tau nej cov ntawv lawm ces nej pab nej qhov I-129 na yom, lawv txais tau ces lawv yuav muab xa mus rau the NVC na na, the NVC no ces lawv yuav xa mus rau qhov chaw ntawd es lawv yuav like saib nej cov ntawv es saib saib zoo li cas and saib lawv approve neb xa mus rau whatever nej tos nej tus hlub na yom. Qhov form no na, it just nws lam qhia hais tias lawv txais tau lawm. And then lawv muab ib co date rau nej na, tiam sis nej nco ntsoov nej khaws daim ntawv no nej txhob muab pov tseg, cause thaum uas nej yuav ua nej tus hlub daim ntawv DS-160 na, muaj ib co number nyob no no na, you need na yom, tus number, receipt number no, you need tus number no thiab. Ces koj receive daim no ces koj muab khaws cia zoo, yog koj tsis khaws cia koj muab scan na yom, koj ntshai tsam koj muaj ploj na, koj muab scan ib yam li ua ib daim copy tso rau koj lub computer no tau na. After koj ua daim no tag, after koj tau daim no tag na, ces tsis ntev ces koj tau ib daim email na, es qhov email nws zoo li no, kuv qhia nej os, nws zoo li daim no na. Ces nws los ntawm qhov NVC hais tias, o, nej tus hlub na yom, cov ntawv mus txog ntawd na, nej mus txog rau NVC na ces lawv mam kuaj nej cov ntawv na yom. Thaum no mas nej tsis txhob maj maj hais rau lawv tias mus ua, like, mus kuaj thaj maum na. Ces nej nco ntsoov hais tias ok, daim ntawv no nws hais tias lawv twb txais tau lawm ces muab lawv li ib ob vas thiv, ces nej mam mus on puab qhov website na. Ces thaum twg nej pom, thaum twg nej pom like, ok, let's see, kuv mam qhia nej, kuv pheej set up tsis yog na yom. After nej receive qhov no tas ces nej tos li ib ob vas thiv, yog hais tias nej tsis pom tshwm na yom, ces nej tos li like, let's see, ib hlis nkaus, ces nej pom, nej mus rau qhov no na yom. Nej mus rau qhov website no na, nej mus rau qhov website no na, nws tias visa status check na yom. Nej mus no ces muaj ib tug, tus number no no na, immigration visa case number na yom. Tus number ntawd na, tus number uas nplo rau no na, yog tus ua number uas, tus number no na, nws tias case number no ces nws yeej nyob saum no thiab os. Ces koj muab tus number no no na, koj muab ntsaws rau qhov no na, ces nws yeej tshwm los na, nws tshwm los li no kuv qhia nej. Nej muab ua ntawd tag na yom, nej muab ua ntawd tas ces nws tshwm los li no na, nej ntaus tus number, case number los rau no ces nej muab qhov no tso no, ces nws tawm los ces nws tawm los li no no. Tiam sis kuv muab kom loj zog nej thiaj pom thiab. Ces tus number nws los rau ntawm no, ces nws qhia koj hais tias, you know, the last update, the refuse or, you know, pending or whatever na yom. Tam sim no mas peb qhov case no mas nws hais tias refuse na, vim hais tias it's still under, like, lawv hais tias administrative processing na, nws mean hais tias nws tsis thaum thiab nws, lawv tsis tau refuse nws thiab nws nyob hauv nruab nrab na yom. Ces peb li yog peb muab cia li no xwb ces peb tos seb lawv puas teb peb rov qab na. Tiam sis kuv qhia nej li no, yog nej xav paub nej qhov case ces nws los zoo li no na. Ok, ces nej khaws daim ntawv no zoo zoo na ces txhua lub vas thiv nej pheej kuaj kuaj na ntawm qhov visa center check na status na, check check ces Lawv tias ok, ready lauj, yog hais tias ready na, ces yus mam mus rau qhov website no na. Koj mam mus rau qhov tias mus qhov no na, ok. Kuv lub computer no nws dav dav na ces ib pliag nej tsis pom. But nej mus rau qhov tias apply for visa schedule appointment na yom. Ces nej mus qhov no no na. Then before nej ua qhov schedule appointment no na, nej tus hlub yuav tsum tau mus ua nws daim DS-160 na. So kuv daim next video na kuv mam ua daim DS-160 rau nej saib na, es nej thiaj to taub na. Ces but qhov chaw no yog qhov chaw uas nej schedule nws qhov appointment na. Ces nej tsis tas nej ntiav tuaj nej ua, yus ua yus los twb tau thiab. So kuv qhia nej li no, kuv qhov next one na yom, nws tias complete my DS-160. Ntawm no na yom, yus nias qhov no na. Ces nws mam tshwm na, nws mam tshwm na, ces nws tshwm no ces kuv qhov next video kuv mam show nej na, kuv mam show nej tias how nej to file nej qhov DS-160 ces kuv mam go by ib qhaub zuj zus ib qhaub zuj zus nej thiaj to taub. Tiam sis kuv qhia nej no how nej get nej cov paperwork ub no ready na yom, es nej nrhiav li cas nej nrhiav live for K-1 visa. So yog nej muaj question no nej tso rau hauv los twb tau thiab, ok. This is Jessica Yaj, hnub no yog lub vas thib 11 hli vas thib 12 na. Sib ntsib dua, bye.